Om Swastiastu. Céng, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yé, belong, kén malam-malam teka mai né. Bakal nyilih pipis buin nénénan. Ané pidan kan tondén melunasin. Bé, cai jak suson gén jak waké. Masa sebilang ketemu ajak cai jak pragat. Kadén cai waké bakal nyilih pipis. Bah, da cai jak énggal naik darah, belong. Cai kan maguyoan. Cai jak serius gén ajak. Mai menék ka baléné, da jak matejar majujuk itu. Nah, nah. Nah, negak malu belong, kangguang tongos kéné. Cai kija sané, Céng, dadi payas jak rapi misi mungdang ngenjik. Anu biasa to, belong. Waké ka sanggah san mabakti, tetepang ja ingetang ngaturang suksema ring Ida Sang Hyang Widi, tur ring leluhur iraga sareng sami, dé, dé. Apang tusing dikéweh-kéweh duén, iraga inget mabakti. Jeg bahagia san asan idup cainé, Céng. Kan saya suba sai ngorahin cai. Bahagia itu bukan harus dicari, namun harus diciptakan sendiri dalam hati to, belong. Men carané? Syukur. Kadén ba sai ngorahin syukur. Banyak-banyaklah bersyukur. Dadi sepi, Céng. Nak dija proné? Oh, pianak Wayan nak nu seleg to. Di kamarné ngajahin adikné main komputer. Men somah cainé? Oh, Gung Gék. Gung Gék. Tiang, Beli. Né gaénang kopi dua né, ada tamu, ada tamu. Nggih, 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 Beli, tiang. Céng, stop, da ba somah ci sibuk-sibuk nyén, Céng. Tapi the best manisnya. Cai ngutang gén to, belong. Ingetang jin karbit dit nyén, Gék. Apang nyak waké mati kejat-kejat ini kita. Yé, Beli Eblong, kadén tiang tamu ling ija. Men Bu Noni, Noni nyén tah adan somah beliné ento? Noni Pajarianti Sri Wulandari Pujiastuti lo, Gék. Héh, adan somah ci ten, belong. Cék lantang 3 kilo, belong. Idup waké suba tiwas kéné, ya batas adan kurenan éngkén waké sugih. Bener suba idup cai miskin kéné, belong. Miskin cai tutulian boros. Yang boros orang cai. Éngkénan sing boros, adan anaké banjar didian cimorong. Ah, Beli, da ngomong kéto. Dingeh tiang orta, buin koné hamil somah beliné, Beli. Anu, gara-gara virus ené lo, Gék. Cai jelema lengah tan, belong. Somah hamil dadi virus beliné cai. Sing nyén cai tan dadi virus, belong. Ah, sing éngkén, Beli Eblong. Anak luh mula wajar hamil. Yén anak muani hamil to mara soléh. Nah, inem malu kopiné, Beli, tiang kal makalah. Nah, lo, Gék, kal indik kopié. Jajané sing ada, Céng. Nas bedak ci magenep dadi ci mai jaja. Malih tiwas ayo men ci dadi tuan rumah kéné, minjam roko dadi ci ben. Bener kan kesepian dadiné kopi sing misi jaja. Wakan tamu. Ah, magenep dadi ci toton kan minum-minum nah terus. Anu, Céng, omong-omong, apa waké gén cara anak stres menghadapi situasi ini, Céng? Cék masuk berat ja asan idup saya, ci. Anu, secara anak stres ada ciné, belong. Yén kéné sebang cainé cék mula suba total cai stres. Oh, Céng. Oh, dan kebanyakan manusia jani to liun stres-stres. Da ja cai jelema tiwas kéné, belong. Anaké ané raos super kaya sedunia pun milu stres. Bahkan lebih stres sayan kén cai, belong. Ah, masa? Apa ya pikir ya kan suba kaya. Bayangan cai tu pasti orang kaya tu jeg suba pasti bahagia. Justru kenyataannya lebih menderita dalam situasi seperti ini tu, Blong. Ya, dija tekan penderitaan tu, kan suba kaya. Wéh, Blong, justru orang kaya saat-saat seperti ini bebannya tu lebih berat daripada iraga. Dadi bisa kéto, beban apa ya sanget pikiran? Amun sayu cai tu, masan kéné, Blong, ngidang makan sehari-hari dén suba bes lebihin bersyukur iraga. Men? Amun anak sugih, liu bakat keneh tu, Blong. Mikirin hotél ané sepi tamu lah. Mikirin biaya operasional ané masih terus tetap berjalan lah. Biaya listrik, biaya kebersihan, untuk setoran pajak lah, dan lain sebagainya, tu, Blong. Oh? Ada masih ané strés mikirin perusahaan ané bangkrut tur pegawai liu PHK. Di kéngkén mobil makacaan sing ngidang operasi, tur makejang lagi masamsat tu, Blong. Cai ané tiwas, hanya cukup mikirin isin basang gén sih. Sehingga pakéweh cai tu sing ja gedén, Blong, sayan kén ané sugih, apa ci nawang? Oh, dija ya waké bakal mikirin samsat mobil méwah, awak mobil sing ngelah. Makané satua anak tua-tua ngorang tu, Blong, ngancan tegeh punyan kayuné, angin ngancan baret. Amun cai jelema masuk angin, da bes mimpi bakal tegeh tengah iba. Idup ené mula nak misi risiko, Blong. Maksud cainé? Lamun cai takut basah, jangan bermain air. Takut terbakar, jangan suka bermain api. Kalau takut kena badai, jangan pernah berumah di tepi pantai. Siapa menabur angin akan pasti menuai badai. Kadén kéto anaké ngraosang. Gedé ombaknya, gedé masih anginé. Tidak ada hak, tidak ada kewajiban. Idup nak mula kéto, Blong. Makané da ukuran timpal anggon di awaké. Suba jelas sing cocok. Ngudiang sing? Yan punyan jati, Blong, cocokné mentik di tanah ané kering. Oh? Lamun ia bungan tunjung, jeg melahné mentik di air. Ento nak suba ngelah habitatnya masing-masing tu, Blong. Amun umpama pét pradé cai nadak jani sugih tu, Blong. Oh? Anggap suba cai nadak ngelah pipis 3 triliun. Méh, dija tekan ento? Umpama. Oh, umpama. Oh, bukan malah cai bahagia. Justru nadak cai setruk prajani, Blong. Ngudiang setruk? Karena cai sing siap sugih. Anak ané sugih pun perlu persiapan sebelumnya tu, Blong. Demikian juga anak ané sugih perlu juga persiap untuk miskin. Maksud cainé? Tidak sedikit anak ané sugih jadi strés, Blong. Karena nadak hidupnya miskin. Sing ngelah persiapan untuk miskin. Makanya anak miskin pun perlu belajar. Tawang ci? Apang tusing strés, éngkén carané? Belajarlah terus beradaptasi. Orang-orang yang akan bisa bertahan hidup dan tidak strés, Blong, Oh? adalah orang-orang yang selalu bisa beradaptasi dengan keadaan. Ané sing bisa, jeg pasti akan mati strés. Oh? Oh, mémé beneh mati buin telun, jeg bisa-bisa nadak jani mati, ulian setruk lantas terus nyajakin sétra. Méh, jeg resem, méh serem. Makané kalau cai ingin selamat, jangan strés-strés, Blong. Bisa-bisa ngaé idup cainé morés, meréngés, kebrés-kebrés, kanti pesu téngés. Méh, dalam situasi kéné ngidang gén masih cai maguyoan. Berarti selama ini waké salah bermimpi untuk jadi orang kaya, Céng. Bukan salah, Blong, bukan salah. Ingat, dunia akan kering tanpa hujan. Begitu juga hidup tidaklah lengkap tanpa tujuan. Semua orang boleh punya mimpi, Blong. Tapi faktanya, tidak semua orang punya semangat tinggi. Oh. Untuk menggapai agar mimpinya bisa terbukti dan terjadi, mimpi harus diimbangi dengan aksi. Rening to, Blong. Oh. Sebagai manusia harus cai jalan hidup dengan sepenuh hati, bukan dengan setengah hati, Blong. Dan dibutuhkan tekad besar untuk menghadapi setiap impian. Makané saran saya. Éngkén? Kalau cai punya impian dalam hidup cainé, maka kejarlah mimpi cai itu sampai terbukti dan jangan berhenti sebelum sukses dinikmati. Orang yang cai tepuk sukses dalam hidup itu, Blong, dia harus melewati banyak proses, bukan banyak protes. Ingat, Blong, ada proses. Ingat, proses. Maka jalani proses. Ci harus percaya, Blong, bahwa nasib itu bisa dirubah, bukan takdir Tuhan. Selama cai ngelah harapan, pasti selalu ada jalan. Waké dong terus suba berharap, Céng. Tapi nyatanya hidup waké hanya betek ama harapan. Apakah sampai mati waké hanya terus bisa berharap? Waké dot ja masih apang dadi nak sukses dalam hidup. Dadi orang terhormat, tur disegan orang banyak. Apang sing jeg réméh-téméh tur campah san hidup waké tomplok né, Céng. Cai taén puun bungan melati, Blong? Taén sih taén, men éngkén bungan melatié? Bunga melati itu mungkin tidak sebesar bunga rafflesia. Namun warna putihnya yang polos dan aromanya yang harum menjadikan dia bunga yang dicintai. Untuk menjadi orang yang disegani, Blong, dikagumi orang, dihormati, serta dicintai orang banyak tuh, Blong. Tidak harus menjadi orang yang berkedudukan tinggi dalam hidup. Namun kepolosan hati dan keharuman kata-kata pun sudah cukup membuat seseorang tuh menjadi pribadi yang menarik dan disenangi banyak orang dalam hidupnya. Suba ja saja cara satuan cainé to, Céng. Tapi terus terang, waké kan modal kepinteran sing ada. Saling ké ijazah, masuk waké sing tamat. Jeg masa nyesel waké kén awak dadi nak belog kéné, Céng. Wéh, Blong, da cai ngomong kéto. Jangan sekali-sekali ten cai suka merendahkan diri. Ingetang, kemauan lebih penting dari kepinteran. Untuk apa cai pintar tapi tidak punya kemauan? Dalam hidup, ané penting kemauan, ada nggak kemauan? Waké kemauan dong jelas pasti ada, Céng. Apa buin kemauan untuk kaya, jeg jelas-jelas suba ada. Nah, kalau cai ngelah kemauan, yo imbang tan kemauan itu dengan optimisme yang tinggi. Cai harus optimis. Kéngkén waké optimis, rintangan-rintangan hidup jeg terus teka sing rérénan-rérénan. Seolah-olah cinta mati masalah to ajak waké. Ah, yan kéto, terus terang, cara pandang cainé to kebalik, Blong. Maksud cainé? Dalam hidup ini yang namanya rintangan, hambatan, jeg pasti ada teton, Blong. Tidak ada orang yang dalam hidupnya tidak menghadapi itu. Yang namanya hidup, rintangan pasti ada, Blong. Tapi ingat, bukan karena tidak ada rintangan kita menjadi optimis. Men? Namun sebaliknya, karena kita optimislah, maka rintangan akan menjadi tak terasa. Yé. Né sialan lan, mati lah lampu listrik. Sing tawang anak sedang ngomong serius né. Né juga termasuk rintangan, Blong. Tapi cai da demen mengumpat. Ketika listrik makebiat mati, Blong, tanpa sadar dan refleks, semua orang-orang, yé, tanpa dikomando. Sakéwala setelah ento, respon orang terhadap listrik mati ento, Blong, berbeda-beda. Maksud cainé? Ada orang kéné, "Aduh, jeg pragat listrik mati gén terus, jeg sing becus-becus ngurusin listrik." Ada masih orang, "Ada bayah-bayahan gén listrik né, pamuputné jeg pragat mati." Coba ja iraga lambat mayah listrik, pasti kena denda. Yén ia sing becus ngurus listrik, dadi kena denda. Oh, macam-macam kéto pro komentar, Blong. Cara cai mara to, jeg refleks buat sing orang sialan. Oh. Tapi dari ribuan orang yang mengumpat, Blong, ketika dihadapkan terhadap listrik mati, kéwala tidak sedikit masih, Blong, orang yang menerima situasi ini dengan respon biasa-biasa gén. Tidak dengan kemarahan atau umpatan ataupun kebencian. Dadi bisa kéto. Karena dia sendiri sadar bahwa di dunia ini tidak ada yang kekal. Termasuk listrik mati pun tidak kekal. Semuanya akan berubah. Dan perubahan itulah sesungguhnya yang kekal. Apakah iraga to harus mengeluh karena listrik mati? Rugi, Blong. Jani ia mati, sabar duén iraga menunggu. Buin jaen pasti ia bakal hidup. Béh, listrik mati, nu seleg ngorta, Bli. Néh, ba abang tiang lilin pang nyak galangan. Nah, duur méjané jang, Luh. Nah, tugtugan ngorta, Bli. Béh, aked ada lilin, mara nyak galangan ati. Nyak galang, Blong? Nyak. Oh, kan tanpa disadari, Blong, kita diberikan pelajaran oleh guru sejati dalam kehidupan. Pelajaran apa maksud cai to? Secercah cahaya akan mampu untuk menerangi kita di kegelapan malam. Maka janganlah remehkan sesuatu walaupun itu kecil, Blong. Né kan kebetulan ada lilin, coba ja yén sing ada lilin, korék api sing ada, éngkén carané? Kalaupun sing ada lilin atau korék api sing ada, jangan masih putus asa, Blong. Masih ada jalan. Éngkén carané? Berdamailah cai dengan kegelapan itu sendiri. Serta nyalakan lentera hatimu untuk menerangi langkahmu. Dunia boleh gelap, Blong, tapi jangan sampai jiwamu ikut gelap. Béh, né mara seken-seken wayah tuturné. Berdamai dengan kegelapan. Daripada cai mengeluh, ngaé polon cai né stres merenges. Cara jani, cai terus masuk sing maguna, masuk rendah diri, masuk kecil. Cara satuan sayur mara, yang kecil bukan harus berarti remeh. Virus Covid itu gedé. Cenik kan? Bahkan sing nyidang nolih ban mata. Walaupun ia kecil, tapi seluruh dunia pun bisa genjong benekin virus itu. Maka janganlah suka meremehkan walaupun sesuatu itu kecil. Oh, saja.